Shalom horas madihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabe jamita di Minggu Okuli ima di tanggal 3 Maret 2024 na tersurat di buku Pesalmen bidu 10 sia ayat 8 rodi ayat 10 sia doho topik minggu suding gado patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Hujah madihita tapai hutihu ma di bagasan rohat tabi songonom ma di dok hatani Tuhata. Puji-pujian tu debata ala ni hatana. Suding gado patik ni Jehovah tau si pasabam roha. Si tongdo panidangyon ni Jehovah. Di pabisuk do natubuk marroha. Tigordo patik ni Jehovah. Akasi palas roha. Pitado patik ni Jehovah. Dipatiur do parnidaan. Pita ni parsobaon tu Jehovah do na hotok tong. Hasitonga do aka uhum ni Jehovah. Tigor do sudena. Umarga do akai sian mas doho sian sere palaki na gudang situtu. Tumonggi do akai sian situa niluba doho tanggule. Na posompe dapotan si paingo do hinorhon ni gudang do upani na mangaradu tiakai. Tungi sema uboto aka haliluon say sama doho dosa aka nasohu boto. Palua mahuhud na posom sian aka hagijangon ni roha asa unang au dirajai. Disipe asa lias jalabotora usian pangalausion nagudangi. Ope say lomo maroham diaka hatani pamangaki doho dipakatayon ni rohaki tujulu ni bohim. Ali Jehovah partano batu aku dohot siluluhonao. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadamang doho dainang manang na 3 mingguon mungkin nga hampir sebulan tung terpasu-pasu dohita marhite sada ede rohani na tung terberita na sangat viral nuai. Ima ede na cinit tahun ni dopak sinaga jalalaus nasida rupani mangedeho sadiri dohot boru nasida na marguar si meta sinagai. Jala ganup tabuka media sosial isarani TikTok dohot aka video YouTube do takana asing hiraholan ede nama pabigi-bigion. Gudang nama dok taringot tuedor rupani macai tabu ede ninna. Honatu parnguluon jala martod dima nihilala ninna biru pani. Bahkan bagi sebahagian orang lagu itu menjadi penyemangat hidup di ibana. Gabetab semangat nibana na mangudwi. Hamu kamang dohot taminang di referen ni edei macai takas di odol hodisi di hinariko ni hatani debatai di bagasan perngudun ni colmai. Hatanang patikmi naniajar homi tiopo kumai wali debata rodi saliling-liling nai ninna. Hatanang patikmi naniajar homi tiopo kumai oale debata rodi saleleng leleng nai. Ima ede rupani. Terlepas sian latar belakang penciptaan ni edeon tungapala takas do ni hilala pesan na pinasahatna. Ima dihinariko ni hatani debata doho patik ni Tuhani na ikon say toktong tiopon rodi saliling-liling na. Isarani tukot molodang tiniop gabibuy maiba oleng mardalan
manangdang hot lakani bei. Molodanggo mosti niup tu koti gabe olo magabe tinggang. Songoni manuaing hatani Tuhani digobarhon merhite ede. Jadi ibarat tongkat harus dipegang terus supaya kokoh jalahot ibana di dalanna. Hamuak kadongan sahapor siaon didok di bagasan trupuk jami taon jalana laos topik ni minggu tai sudeng gado pati ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Totu molo didok pati disi dada holan pati na sapului ate nani dokna. Alai tung sudi hatani debata natar surat di Bibelido. Ido patik dihita. Ido asamolo pe hatani debata di enet ditiki nama jaha patik ditiki par minggu ni tak pola dohonot tai sikat ni patik. Tuah kadongan parageda ate. Hok matadok patik ni debata di minggu tasadarion dan seterusnya. Atik pe ayat rupani di ipilit. Dak pola didok sikat ni patik. Jala ditiki na mengalusi ipe na toropi, dak pola gabi diubah rupani na diagedai. Hok madidok, say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Unak pola gabi didok, say pargugui mahami mangulahon na hobar tu hatami. Niadak sala, alay hokma rupani didok, hobar tu patik mi. Buasa, alasian hatani debatado patiki, jala laos di bagasan patikido, nang hatani debata. Jadi unang pola bingung kita disi jala unang pola di pauba-uba formula na adong diaged datai. Setabiate tuak kadongan parhalado. Hawa kadongan molo didok sudeng gado pati ni Jehovah firman Tuhan itu sempurna di dia do kesempurnaanna. Di dia do hinadengganna. Molo hami mernida sia turpukon adong matulu hataridaan ni hinadinggan ni hata manang pati ni Jehovah. Na perjulu iba di pangalahonai manang disipat ni hata ni debatai. Disipat manang di pangalahon ni pati ni Jehovah. Didok disi sitong tigor benar sitong ate. Dak songon uhum na di portibion, dak songon akapatik na binan ni jolma di portibion, na buy rupani di patigor-tigor, hobbar tu kepentingan, dohot hobbar tu pesanan. Jadi ala jolma do mabahen, banabuy dui di uba-uba jolmai, hobbar tu hagiot nabi. Anggo hatani debata dak songoni, dak hobbar tu kepentingan ni jolma ato. Lapatan na geda dang buy di papiol-piol jolma. Dang buy di patigor-tigor hobbar tu lomo ni rohana da. Sitong do hatani debata tigor. Ima molo didok sudeng gado pati ni Jehovah. Di pangalahonai disipatnai. Na paduahon dinilai-nai. Didok di bagasa turpukon umarga sian mas doho sian seri palaki na gudak situtu emas tua. Hata manang pati ni Jehovah umarga sian mas. Jala tu monggi sian situa ni loba doho tangguli sarang lebah. Songon nataboto akamang doho tamuin nami sahat tu sadarion dang adong dope na umarga sian mas. Di dunia ini tidak banyak benda yang nilainya melebihi emas. Lapatan na mas dope dibahen nagabi ukuran ni arga manang hina arga ni sada-sada barang. Dang mas broat he. Alai unang lupa hita manang nasongo dia pehina arga ni mas boy dope disuhat marhite hepeng. Semahal apapun harga emas ia masih dapat dinilai dengan uang. Alai yang buhatan ni debata tak tersuhat hitai marhite hepeng dohot mas. Lau sadia gudak pehepeng dohot mas na taparna puna dang tuhi menilai hatani debata. Dang tarasam hepeng dohot masmi hatani debata. Dang taras tahita hatani debata. Ima molo didok umarga sian mas dohot sian sere palaki.
Lau songonima molo didok tumonggi sian situa ni luba doho tanggule. Songon nataboto situa ni luba mananghani do ukuran ni natonggi. Madu itulah ukuran yang manis dan gula ate. Ido asa tua kakekasih nai didok hani inna rupani. Jala molo marbulan madu didok mai honeymoon. Jadi madu manang situat ni lubaido ukuran ni natonggi. Molo ukuran ni napait imapogu empedu pait mapogum danin na do. Alai taingok ma satong gitong gini situat ni luba boy do peta nilai boy do peta ukur adong do pe rupani silakona adong do pe kelemahan ay wolo do sipata ay songon napai maduno nin rupadi ape mungkin na masuk do porngisne do hotaka lebah nai gabe pait ala yang go hatani debata daktara sapitai lobi do tong gina sian situat ni luba jadi boy do nak tabayak ko molohya ta dai manang tainum situat ni luba soina matong gina rupani belubi sian ima nani do nasudenggan sempurna firman Tuhan manang pati ni Jehovah. Tutuna patuluhon di dia ma sudenggan na batutu dipakorhon na didampak ni hata ni debatai didampak ni patik ni Jehovah. Di bagasa turpuko didok na perjulu hata manang patik ni Jehovah bui pasabam roha menyegarkan jiwa. Jadi setiap orang yang membaca firman Tuhan manangise nama jaha hatani debata gabisa bam rohana segar jiwana isarani halak na minum aik segar sobuk dihilalarupan na padua kon pakor kon na pabisukon na tubuk marroha memberi hikmat dakolam malo. Jadi akahalak na makanguluhon hatani debata dadaholan malo alay bisuk ay gudang do na malo ati alay dang marbisuk alay ang gua kahalak na bisuk nga pasti akan na malo kahalak na pistar baru na patuluhod didok mabahelas roha menyukakan hati boha adok siak kitaun molo tajaha hatani debata gabijuk rohata ikolas dorohata. Jadi akadama bigi hatani debata ikolas dorohana. Na paupato didok patiurhon parnidaan membuat mata bercahaya. Jadi ngasongon narabokya dihilala parnidaan na alaniaka nama sadinguluon dohot alaniaka persoalanon. Tapi begitu dia baca firman Tuhan holad dijahaibana hatani debata gebisongon natiur parnidaan na. Gabi boy di bereng ibana dak kolat tangan na di bereng alay nga dohot tangan ni Tuhani di bereng ibana ay soni do jolma molonung nga pagudaku persoalan jangankan tangan ni Tuhan di tangan na pedang di bereng ate ay dia tangakuin na api di julu na do tangan na palimahod di dok di bagas sa trupuki gabi dapotan upah jadi pakorhon ni hata ni debata dampak ni patik ni Jehovah gabe dapotan upah mendapat upah yang besar. Dia ke ayat na asing di Bibeli jupa kita do penianan non pakorhon ni hatani debatai manang patik nai di parngulun ni jolma. Isarana molo tajaha di Pesalmen 110 sia ayat 105 hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuro di dalakku. Ita bayak ko marupani molo mardala di nahulum, molo dangadong palito, molo dangadong sulu-sulu, takola tertuk-tuk kita, bodo tinggang. Jadi songoni mahita na mardala ni ngulu-ngulu tau rupani, bahatan itu hatai do tabay manulu, asatiur pardala natai. Di 2 Timotius 3 ayat 10 ay nasa suratisi ni haton ni debatado jala hasia mamudai mamicang pauliulihon manugunugu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata hobas tu nasa ulaw nadinggan ima didok disi
Jadi mamodai, mamicang, pauliulikon, manugunugu. Ima pakkorhon ni hata ni debata. Di Heber 4 ayat 12 di dok, aina mangulu do hata ni debata jala mapakkorhon, jala tumajom sian nasa podang si dua baba, pedang bermata dua. Jala terus do disirang hosa dohot todi, ring-ring dohot utuh-utuk na, laus diuhumi do nasa sinakap dohot na pinikir ni roha. Seperti pedang bermata dua, hatan itu hatai. Mangalapa. Dakkolam mangalapa jolma, dohok do mangalapa iga rupani. Jadi satu matanya itu kepada orang lain, sadana itu iba do. Jadi sotung dibayar rupani hatani debatai, holan na mangalapa dongan. Dohok do mangalapa iba. Alania kamang dohot tamu akai nanami, tabahem mahatani Tuhani gabe halomuan ni rohata, songon ni dok ni Tuhan Yesus sido, ikulubi sian si panganon do baheno kata ni debatai. Molo di dok di Matius 4 ayat 4, apalah hola si panganon hanguluan ni jolma, tung nasaha, tung hata ni debatado, tung nasa hata ni debatado, narosian ibana, ido di dok. Nian sian natar surat di 5 Musa 2 ayat tuluidui dienet. Nama dok, dada holan sagu-sagu hanguluan ni jolma. Mangulu do tahe jolma sian ganup, hata naruar sian pamangan ni Jaoba. Bohama nasomangan ate. Songon nataboto, dangadong jolma nasomangan. Soal ahadi pangan itu lain cerita. Na pasti dangadong jolma nasomangan. Jadi mulu tarajumi do hatan itu hani songo si panganon berarti kewajiban dui dihita laho mangatosa. Isarani namangan adong na tulu hali sadari, adong na 2 hali sadari dohot akan na asing. Terserah hita manang na 3 hali hita mangan. Alai tahilalama molo sotapangan bamati mahita. Songo ni mahatan itu hani molo sotajahai jala tahanguluhon bamati mahita. Atong tabahem mahatan itu hani gabe bagian na sotar sirang sian ngulut tabi. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasuhom may dihami. Asa di perbiho katami parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.